Ус иааидкыланы иаҳҳәозар, абри Рахәаԥ ақыҭа ахәырма ааӡараҿы даара иманшәалоуп. Ара аҳаракыра ыҟоуп, ианаҭаху амра ыҟоуп, ианаҭаху аӡы ыҟоуп. Убри иабзоураны, егьырҭ ақыҭақәа рҿы усҟак алҵшәа анеимоу, ҳара ҳқыҭаҿы ахәырма еснагь иҟоуп. Иҟан аамҭа бзиа, аибашьра ашьҭахь «Бычье сердце» ҳәа иркын, ауаагьы пату ақәҵаны иҟарҵо иалаган, аха аҵыхәтәан ишааиуаз иааҳәит, уи аџьармыкьа усоуп иадыруа, шықәсык ус иҟоуп, даҽа шықәсык ус иҟоуп. Аха иахьагьы ицәгьаӡам, ахәырма ибзианы измоу рхала аныҟәыргаратәы иҟоуп, акрырнаҭоит. Аԥсны ахәырма ааӡара нап аркуижьҭеи акрааҵуеит. Шамахамзар, ақыҭақәа рыҟны дуԥылом нхаҩык, збаҳчаҿы хәырма шьаҭак иадамхаргьы изеиҭаҳам. Ахәырма аиҭаҳара, аилыхра, арҵәыгақәа радгылара, аҵыхәтәантәи аамҭазы ахәшәтәрагьы налаҵаны ишаҭахугьы, анхацәа иаҳа ахә змоу ашәырхкқәа ирхыԥхьаӡаланы аарыхра рнапы алакуп. Иарбан хәырма хку иахьа аарыхраҿы иаҳа ԥыжәара змоу? «Бычье сердце» ҳәа изҿу уи хачча иахьӡуп иара хьӡыла. Егьи Џьиро ҳәа иашьҭоуп, акитай бызшәоуп ари, избанзар уахьынтәиоуп, аҟьаԥса, хәыҷык иааҟьаԥсу, аха иара злабзиоу уброуп, ихаауп. Иааҩежьхеит инаркны, аха ихаауп. Нас аныҟәгарагь маншәалоуп иаҳа. Амандарина еиԥш аиашьик инҭаԥсаны иугар ҟало, ихаауп, ианкьакьо. Егьи ани аԥшра змоу, уи аҟаларагьы иҟамлакәан еиашоуп, иузыфаӡом. Нас цыра-цырала еиваргыланы иҟауҵар, аиашьик иҟьаԥсу аиашьикқәа рыла. Цырак ада хыхь иузақәыргылаӡом, ибжьибахуеит. Убас иҟаҵаны изҵәахуа имазар, иара ҟалоит, иҭырҭыруа иҟалоит, аха агьама, егьи ақар уи иаҩызахоит, ақар уалаԥшны уԥшуа иҟалоит. Анхацәа еиҭаҳаны ирымоу ахәырма хкқәа рацәоуп. Аԥснытәи аҳауа ианааланы изызҳауа шәырхкуп иара. Иҟоуп ақыҭақәа рыҟны шәышықәса инареиҳаны изхыҵуа ашьаҭақәагьы. Иарбан шәырхкызаалак ианаамҭоу, иахәҭоу ахылаԥшра амазар, алҵшәа бзиа умоукәа ҟалаӡом ҳәа азгәеиҭоит ҳдырраҭара алахәыла. Ахәырма ашәыр аҵла нҵырас иамеи? Ахәырма, сара абра шьапык сымоуп, убри ала издыруеит, 100 шықәса инреиҳауп. Шьапык 100 шықәса инреиҳауп, иахьагьы иҿалоит, 400, 500 кьыла шьапык иаанашьҭуеит. Убас иҭбаауп, иара иҿоугьы бзиоуп, аԥшрагьы бзиоуп, асахьагьы бзиоуп, ахәырма анҵыра дууп. Ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы анхацәа даара ԥхасҭа ду рызҭо акәны иҟалеит ицәырҵыз ахәаҷақәа. Ашәырқәа зегьы ахәшә рықәҭәара злымшо анхацәа рацәоуп. Иҟоуп зынӡа ашәыр ахәшә ақәҭәара зҭахымгьы. Ашьха зааӡо ракәзар, ашәырқәа ирықәырҭәо ахәшә рышьха агәабзиара иаԥырхагоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иҟоуп иналак-аалакны ақыҭақәа сынтәа ахәаҷа ԥырхага ахьырнамҭазгьы. Қыҭақәак ыҟоуп иахьымнеиз. Ҵыԥх иҟан, каамеҭ аҟан, сынтәа иҟаӡам. Ҳәымсагла аҭӡы ианкыдлалак, ҳәымсагла иԥссаны ведрала икаҳажьуан иҳәеит, иаҳбылуан иҳәеит. Уажәы иуҳәо маҳауеи, иҟаӡам. Убыс сынтәа иара ҳа ҳҿы абыржә Гәылрыԥшь, ҳара ҳорганизациаҿгьы даара имаҷуп. Ԥахьа улақәа ҭырхуан, абас амҩа уанылан узцаӡомызт, иуқәпапан, нас дара ауаҩы данырбалак исуеит, иқәтәарц иалаго. Уажә иҟаӡам. Ҽыҵәахрагьы иаҿуп, аха иара аԥхынгьы иҳамамызт, абри ахәшәтәрақәа иҟоу, аизгарақәа иҟоугьы акы амыхәакәа ҟалаӡом. Ара уи аԥсуаа ирымҳәо, бӷарҵахьы ҳмықәԥар ада ԥсыхәа ҳамаӡам абри ачымазарақәеи ҳареи. Ус аҵыхәтәантәи аамҭазы иаацәырҵын абри аҟьаԥс еиҳа иманшәалоушәа, аха ус ирҳәо ианалага, иара аҟьаԥс ҳәа узҿу аҟаларагьы иаҟәыҵит, икаԥсо иалагеит. Уи зыбзоуроу ҳаздыруам, шьоукы клоп иахароуп рҳәеит, џьоукы ачымазара иахароуп рҳәеит, аха иара усгьы икаԥсоит, тоннак, 2 тоннак зауазгьы иахьа 10-15 кьыла роуп иауа, убас убранӡа инеины иҟоуп. Ари «Бычье сердце» ҳәа иҟоу, уи аҟоуп, иҟалоит, сынтәа аума, ҵыԥх аума, еснагь ҳҿы ибзианы иҟалоит. Иара аптәы ахәырма аԥырхага анамҭаӡои? Аптәы амни помидорни ҳәа иҟоу ианамҭазар ари аҿы, уи аганахьала ԥхасҭа аманы иубом. Хәшәы адшәкылаӡом, нас? Хәшәы адҳкылаӡом, амала уи хәыҷӡак унацхраар цәгьаӡам, ауацқәа, ауац азҭо дубап, егьыс маҷ-саҷ ацхыраарақәа ҳусура, акгьы цхыраарагьы иуӡом. Иара ус ԥсабарала ибзианы иҟалоит. Анхацәа ишазгәарҭо ала, зааӡара мариоу ашәыр хкы ыҟаӡам. Избанзар, убри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, есышықәса ақыҭанхамҩа аҵиаақәа ирԥырхагоу ҩба-хԥа хкы ахәаҷа цәырҵуеит. Аха убарҭ ахәаҷақәа ықәызгогьы ахәшәқәа рацәаны иҟоуп. Ианаамҭоу иаҭаху ахәшәтәрақәа мҩаԥгазар, ахәаҷагьы ҳаиааир алшоит ҳәа азгәеиҭоит ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә институт ахаҭарнак. Ада ԥсыхәа амаӡам иумхәышәтәыр. Шәырқәа зегьы. Иумхәышәтәыр ԥсыхәа амаӡам. Ахәырмеи атамеи еиԥшуп. Ахәырма, атама, аҵәа, аҳа, абарҭ рыхәышәтәра еиԥшуп. Аԥхьаӡа абри апытҟәыра аӡы алалаанӡа абри иаҳдыруа бордоская жидкость ҳәа изҿу аҵармақьеи акьыри еилаҵаны 3%-к иҟоуп. Зегь реиҳа имариоу. Зегь реиҳа имариоу. Зегь реиҳа уаҩ иоуа акьыргьы кажьуп, егьигьы ыҟоуп. Ахәқәа цәгьоуп, аха иҟоуп. Убри ала ихәышәтәуп аԥхьа, еиҵәаӡа иҟаҵатәуп, ишкәакәаӡа. Убри ашьҭахь абӷьы бзианы ианааҿалалак, убри аамҭазоуп иара ашәҭқәа анылнаго. Абӷьы бзианы иааҿалан, ианыӷәӷәахалак абӷьы, избанзар, абӷьы анҿыцу иаблыр ҟало. Абӷьы анаабзиахо, даҽазнык убри аха уажәшьҭа процентк ала. Ирмаҷны. Ихәышәтәуп ирмаҷны. Даҽазнык хәыҷык ианҟәазхалак, даҽазнык ихәышәтәуп иара убри ала. Убри ала иухәышәтәыр, абри иџьоушьаша, амни абты ҳәа иҳамоугьы абыржәы, мармалташьтә абты ҳәа иҟоу. Убригьы нанашьҭӡом абри акьыри аҵармақьеи ианҿыцны ианақәуҭәо. Уи уажәы иашьҭаргыланы иузақәҭәаӡом ааҟәымҵӡакәа, аха ҩынтәҟа, хынтәҟа убри иақәҭәан, нас ари ахәшәгьы ақәҭәатәуп, ашҳам змоу. Адгьыл иқәаарыхуа анхаҩы иҽаҩра ԥхасҭамхарц азы иаалыҵ здигало аахәаҩ димазароуп. Иҟан аамҭақәак анхацәа ахәырма Аԥсны аҳәаа иахыганы ианырҭиуаз. Мамзаргьы ақыҭақәа рҟны абжьахә ахәҭаҩцәа рҭааны еизакны ианыргозгьы. Аха иахьазы аҳәаа аиагара ахә ахшәаара зцәыуадаҩу анхацәа рацәахеит. Ршәыр ԥхасҭамхарц азы еиуеиԥшым амҩақәа рыԥшаара иашьҭоуп. Сынтәатәи ахәырма аҽаҩра шԥаҟоу? Даара ибзиоуп. Аҽаҩрагьы бзиоуп, иаргьы ипашәӡа, иумажәха, абри ижәбап, ибзианы иҿоуп. Аха абас иаҳмырҩыр, уаҳа гарҭа ҳамаӡам. Алдиганы иаҳзыҭиуам, таможни, акаамеҭ уахь иҟоуп, аԥара рҭахуп иҟәазӡа, иара ус иаҳнаҭаӡом. Ус ара иааны, нас, еизакны ирымгалозеи амашьына дуқәа рылагьы уи ыҟан? Аграница ашә ртызҭгьы, иааины иргон. Уахь ашә ркуп. Ашә ркӡам ҳәа, ахә рымырхуеит ирацәаны, ауаа ахә рызшәом уи аара рымам, возможность. Шәарҭ иарбан хкқәоу иара ахәырма ишәымоу? Бичи иҳамоуп, плоски иҳамоуп. Иаҳа аԥыжәара змази абри аҭираҿы, ибзиази? Плоски бзиоуп, аха абри аклопқәа даара иԥхасҭанатәит. Иҟоуп анхацәа ахәырма рыԥхны идырҩарц икназҳауагьы. Ашәыр аҵла ианҿырхлак ашьҭахь ацәа хырхуеит. Анаҩс, шашәала ирыԥхны, амра бзианы иахьақәԥхо икнарҳауеит. Иахькнаҳау аҭыԥ аԥша бзианы иҵасуа иҟазароуп. Ахәырма аҩра иадхалоит мызкы аҟара. Иара ҩуанаҵы аԥштәы аԥсахуеит, еиҵалоит. Аха ахәырма арҩарагьы зегьы ирылшом. Уи азыҳәан иахәҭоу амаруга умазароуп, Аԥша зҵасуа ахыбра узгылазароуп уҳәа акәамаҵамақәа маҷым. Абас ицәырҳәны иҟаҳҵоит, нас иара знырҵо иҟоуп, илҭадыргылт, килограмм 200, 300 цәырҳәны иҭаҳаргылоит, 500 аҟынӡа иагоит. Иарҩуеит, иарԥшшоит, асок хәыҷык арԥшшоит, инцәуҵт, акымзарак амра ҩымш-хымш инықәԥхар иааҟалоит. Абри еиларҟәны аӡаӡа адгьыл иазааигәаны иаҭахӡам. Хәыҷык иаҳаркызароуп, аԥша амазароуп, амра амазароуп. Нас ауп аԥштәгьы ҟалоит, иаргьы бзиахоит. Иара ирҩаны иҟоу нҵырас иами? Нҵырас иамоу абри аԥхынра аҟынӡа иунауго, ихуҩароуп. Нас иара ибыбышӡа асақәоузшәа ипашәшәӡа иақәнаԥсоит, абас иааибзиахоит. Ақыҭанхацәа, шәымбои, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы имаҷны иаҳзаауеит рҳәеит, аахәаҩцәа еизакны изгақәоз аалон, нас аҳәаанырцә ииаганы изгақәоз, нас шьоукы ма иҳарҩап рҳәеит, ма нас 5, 10 тоннак змақәоу абас ҳарҭаан иаҳбеит, ирацәаны хәырма змоу, убарҭ гарҭас иҟарҵои? Ари аҳәынҭқарра политика ада ԥсыхәа амаӡам. Имандариноума, ишәырхк иҳамоу зегь. Ну, амандарина зысҳәо уи ауп. Уажәы аҵәа атәы уасҳәар, аҵәа арахь иаарго. Ҳара иҳамоу анаҩсан, ҳара иҳамаз ҳазхартә аамҭа ҟаҵаны иҳамагәышьан, аха нас уи аамҭақәа. Ҳара иҳамаз аҵкыс ҳзааргоит арахь. Аха амандарина ҳара наҟ иаҳгоит. Уи иахьӡу бизнес-культура. Убысҵәҟьа иҟалоит ахәырма ишахәҭоу иҟаҵазар. Избанзар, ирҭахуп. Акы, ҩба, аҳәаа аҿы аицәажәара аҭахуп, абри аҳәаа ауп, гәашәс иаҿу аҳәаа ауп. Хәыҷык агәаанамӡарақәа ҳамоуп, уи араион аҿгьы аҭҵаарақәа ықәҳаргылақәахьеит, аха, ну, алшара рымаму, мамзаргьы хаҵгылар рҭахым, уи сзеилкаауам. Абра саб иашьа иԥа Дима Ҳашыг, абра уи иубеит, 5 тоннак инреиҳаны ацха ргыланы имоуп. Дынхар иҭахуп, аԥсҭазаара далалар иҭахуп, амал ду имоуп, ахәырма абар ижәбоит, ахәырмагьы 10-ҟа тонна абра икыдуп. Абарҭ рызегьы еиҿкааны, абри зегь ԥароуп, ари еиԥш имч-илшарала иҟарҵаз ауп, аха алҵшәа маҷуп, алҵшәа дақәгәырӷьо иҟам. Ицха гылоуп, сынтәа шәкы-бжакы ашьха игылаз имԥшӡеит, иԥшыр иабеигуа? 5 тоннак, 6 тоннак, 7 тоннак аҩны иргыланы дахәаԥшуа, нас иара ацха ԥхасҭахаӡом, аха иара изҭоуҭәогьы аԥшаара уадаҩуп. Убри џьара аҳәынҭқарра ахәаԥшрагьы цәгьаӡамызт, аха иҟоу ҳаздыруам, апроблемақәа иҟоу ҳаздыруам. Џьарагьы даҳмацәажәацт, уаҩгьы инраҳәа-аараҳәа, уи проблемоуп рҳәоит, апроблема уи ӡбтәуп, изӡбо дҳаздыруам макьана. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә институт анапхгара ақыҭанхацәа изларыцхрааша аԥшьгарақәа акырынтә ицәырыргахьеит. Зыӡбахә ҳамоу ашәыр аус адуларазы експеримент ҳасабла иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы Китаиантәи иааргеит ахәырма рыцқьаны изырҩуа амаруга. Арҩара бзиоуп иузырҩуазар. Иҟан абра ҳара Китаиантәи иааҳган, адиректор џьоукы драцәажәан иааигеит. Тоннаки 200 кьылеи, ҩ-цырак ыҟан, тоннаки 200 кьылеи, тоннаки 200 кьыла акуеит, аха иххны, ирыцқьаны иххны иҭоуҵароуп. Ҩымш рыла ирҩаны иунаҭо. Иумазар хәырма инҭоуҵо, уажә иаҳҳәап, раионк аҿы убри аҩыза аҟазар, 10-15 тонна зыҟаимҵои ауаҩы инаганы идикылар, аусуцәа ааидкыланы аацәырҳәны иаарххны инаганы иҟаиҵеит, ирҩеит, иурҩеит, ибжьысӡом. Иара ани арҩара ианалаго ипашәшәӡа иҟало, ани џьоукы иззымдыруа ани апашәра ибжьысу џьыршьоит. Апашәра ашьақар ауп иалҵуа. Аԥхын апырпыл арҩара, араса 6 сааҭк рыла тоннак араса иаӡом. Иаӡом. Арахь исықәшәо. 6 сааҭк рыла. Уажә изхысҳәаауа ари ахәырма, нас ари ижәдыруеит, напыла мацара ихшьны ажәытәан изыҟауҵоз, ус апромышленный аганала узыҟаҵом. Уажә сынтәа абарҭ атехнологцәа ҩыџьа ҳамоуп, аӡәгьы даагеит Урыстәылантә, аҷкәын бзиа абри, иара абри аганала уи ахәырма ҟаимҵацт, аха технолог бзиоуп, иаргьы иҵаҳартәеит ҩыџьа ҳа ҳтәқәа аҷкәынцәа технологцәа. Уажә иаҿуп абри аҭҵаара, абри шаҟа, 110 градус атемпература ҟанаҵоит. Аха ахәырма аҟны уи 40, 45, 50, уи ирԥхьаӡоит иаҭаху. Ҳара атехнологиа иаҭаху, иҟаҵатәу, нас абжә абри аҩыза иҵегь идуны араион аҿы иҟарҵар, аус зураны иҟоу ааганы ара ҳа ҳтәқәа ишыҟаҵатәу идырбаны, ари иаразнак унадххыланы иузыҟаҵаӡом. Аԥсны аџьармыкьақәа рыҟны иаауҭаххо ашәырхқәа зегьы ыҟоуп. Ахәырма рҩа акәзар, ԥштәы хкы рацәала аахәаҩцәа ирыдыргалартә еиԥш алшара ҳамоуп. Зегь рыхкы ыҟоуп, бычье сердце захьӡу ыҟоуп, ахәырма шыҟоуп, акоролиок хәырма ҳәа иҟоуп. Убырҭ зегьы хы иануарҩалак, зегьы-зегьы агьамақәоуп. Ақәа анауа ианақәшәо, асирасҭа ақәшәоит, асирасҭа аҟын иҟалаӡом ишуҭаху. Насгьы аҳаракыра аҟын иаҳа иҩуоуп. Ани анаҟәыра аҟны асирасҭа ыҟами? Асирасҭа аҟны иҽеихаӡом. Ари аҳаракыра аҟны, уажәы ашьхара аҟны, ма иҳаракны аԥша ахьықәсоу, убри иаҳа еиӷьны иҩуп. Уажәы ҳҳәап, ари еиқәаҵәоушәа иҟоуп, ари ҟаԥшьуп, ани шкәакәашәа иамоуп. Ари ҟаԥшьызшәа изыҟоу арҩарагоуп азыҳәан. Ари иара иахьынӡахәҭоу инеихьеит арҩаразы. Абри ашкәакәа ақәԥсашәа иҟоуп? Ашкәакәа ишнеи-шнеиуа ашьақар алҵуеит. Ари ишнеи-шнеиуа иара абас, ари цқьа иҩаӡам макьана. Ари ишкәакәахоит ишнеи-шнеиуа, иара ашьақар алҵуеит, иара ахәырма ашьақар амоуп, ашьақар алҵуеит. Иаҳа излыҵуа абри адырхәырма ахкқәа рҟынтә? Рызегьы ирылҵуеит еиԥшны. Рызегьы еиԥшуп. Ус иаҳҳәап, абас ирҩаны, шаҟа иумазар ҟалои? Мызлоума? Мызла аԥхынынӡа. Ажәакала, ахәырма ааӡара анхаҩы изы алҵшәа бзиа амазар, изҳамами мҽхакы ҭбаала ашәыр зааӡо агрофирмақәа, анхацәа раалыҵ здызкыло уҳәа анаплакқәа. Урҭ анхацәа раарыхраҿы даара ицхыраагӡан ҳәа азгәарҭоит дара. Ахәырма зааӡо агрофирмақәа иахьынӡаздыруа иааиҵыхны иҟаӡам. Избанзар, ари ахәырма иара иалагалаӡамызт абри ақыҭанхамҩаҿы, иара асовет ҳәынҭқарра аныҟазгьы абри ақыҭанхамҩаҿы ахәырма ҳәа иҟаӡамызт, абыржәы ари амандарин. Ааӡара ҳәа. Ааӡара ҳәа, уажәы абри амандарина шыҟаҳҵо еиԥш, аҵәаҭрақәа ишҳамоу иҟаӡамызт ахәырматәы. Ибзиоуп, иара культура бзиоуп. Ауаагьы ирҭахуп. Ара иаҳарак абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭазы изыбзиахаз аӡыргара иоут. Аӡыргара иоут, аха убри аӡыргара аамҭа азыҳәан Аԥсны иҟаз ахәаҷамаҷақәа цәырҵит. Иара еиҳа иара изеицәаз. Шәа шәахьахәаԥшуа ала, иахьа ахәырма шәырк аҳасабала иааҳрыхша шәырума, ишԥаҟоу? Аԥсны иааурыхлакгьы имоӡам, егьыҟаӡам. Аус узур, уџьабаа узадҵар, алшара умазар, имоӡам, егьыҟаӡам. Ахәырмагьы ахә амоуп, акиви ахә амоуп, ажь ҟауҵар ахә амоуп, аҩы ҟауҵы, ауатка ҟаҵы, иҟауҵалак зегьы ахә змам егьыҟаӡам. Просто ҳаиҿкаам, хәыҷык аиҿкаара ҳамазар, ақыҭаҿы иааҟауҵалакгьы зегьы ауаҩы дныҟәнагаратә иҟоуп, аха абри ақыҭа амал иҟарҵо, ақыҭауаа амал иҟарҵо рыӡганагара, абри макьана цқьа еиҿкаам. Абри еиҿкаахар, ақыҭаҿы еиҳагьы аԥсҭазаара еиӷьхоит, ақыҭа аԥсҭазаара ҟалоит. Убри ҟамлар, ақыҭа хәыҷы-хәыҷы ргәыхшәо иалагоит, аҿар адҵаны ақалақь ахь ицо иалагоит. Ацха ҳамоуп, аҭитәқәа ҳамоуп, ҳподвал ҭәны игылоуп, изго ҩ дыҟам, ал дизцом, аҩ дизцом, агәҭа ҳҭахеит. Иҟалозар, анхацәа хәыҷык абри рыбӷа ааиҵырхыратәы иҟало ҳазшаз иҟаиҵа. Убри аиҳабырагьы гәыԥхара роуаат, абарҭ анхацәа хәыҷык инрыхәаԥшаат. Иаҳҭиуа ҳамоуп, иҳаманы абра ҳтәоуп. Ҳмааҭ ыҟам, ҳабз ыҟам. Ҳаргьы ҳрыцҳахт. Абри ауп иҳахьу. Ақыҭанхамҩа ԥхьаҟа агаразы ҳаидгыланы иҳалшо ҟаҳҵароуп. Адгьыл иқәаарыхырц зҭаху зегьы рзы алшарақәа ыҟазароуп. Аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара рымазароуп анхацәа. Нас ауп даргьы агәаҳәара роуны, ҩнапыкла анхара рҽаназыркуа.